24. Sapa? Halo. Handphone mana? Telepon di nomor mana? Di nomor 0811 ka? Di nomor saya 0811 atau 0852? Ya. Solo ini lagi solo. Nanti foto-fotonya diamond. Iya. 123 ka? Oke. Siap. Main apa solo le? Oke, boleh. Oke. Siap. Iya. Oke, kaka. Siap, kaka. Ya. Dia punya, punya. Bisa, bisa. Ini kenapa? Itu ini kenapa nih? Hancurin. Aduh. Ini belum ganti.